Mina müüsin raamatuid, ma arvan, pärast esimest ülikooli aastat või pärast teist isegi, see oli 2004. Aasta suvel. Ma olen 10 aastat olnud muusik, nüüd lisaks viimased paar aastat ka koolitaja, loengupidaja ja siis loodetavasti ka kirjanik, sest 2 kuu pärast peaks mul umbes olema raamatuga esikiri valmis ja peaksin selle kirjastajale edasi andma. Mis on need asjad, mida ma raamatu müügis kõige rohkem õppisin, mida ma praegu ka kasutan, on kahtlemata see, et kui sul midagi läheb pekki, ükskõik, mis olukord elus tekib, on ja siis mõtle välja A, B ja C plaan. Naine jätab maha, on ja siis sul on 3 optionit, et sa kas nutad patti ja teed endale Tinderi või lähed naise juurde juba alatud vabandust. Kui veel lisada, et mida ma veel õppinud olen, siis ma arvan see, et hinda teiste inimeste aega, ole alati on time nii-öelda, on ja vahet ei ole, kas on 5 minutit varem või oled täpne, et see on inimestele hästi oluline. Kui ma sealt ära tulin sellelt suvelt, siis see oli niivõrd raske töö selles mõttes, et ikkagi ta oligi nagu selline elukool täiesti, 3 kuud järjest paned ju 14 tundi päevas ringi ja mõllad. Et kui sa tagasi tuled, siis sa oled mingis mõttes nagu viimase leveli lõpuboss, ehk siis sa otsustad, oma elus, et sa ei tee enam neid asju, mida sa ei taha, sa tegeled ainult sellega, mida sa armastad, sa oskad oma aega väga hästi planeerida ja olla nagu produktiivne ja efektiivne. Et ütleme, neid inimesi, kes ei taha kunagi midagi ette võtta, neid on ka, aga on tohutult palju neid inimesi, kellel on võrratud ideed, aga kes kunagi ei jõua teostusini. Ma arvan, et selline suvine programm raamatuid müüa ja hullu panna natukene USA-sse soovib kõige paremini inimestele, kes otsivad nagu eneseteostust, otsivad väljakutsed. Mina samamoodi läksin sinna just sellepärast, et ma olin tegelikult stay home dad olnud nagu nii-öelda 1 aasta ja mul oli vaja seda kuidagi vaheldust ennast proovile panna. Seal sa saad nagu ennast tundma kõige paremini. See on natuke nagu Vipassana laager, et lähed kuhugi Hispaaniasse mingisse vahvasse Malagasse või kuhu iganes. Oled seal 10 päeva vaitsen tohutult raske, et see suvetöö mõjub samamoodi, et kui sa raamatuid müüd, ta paneb siin lihtsalt nii igast kohast proovile, et sa õpid ennast jube hästi tundma ja tead pärast täpselt oma piire, võimalusi, oskusi ja noh, selles mõttes seda on hea, kui inimene on selle suhtes adekvaatne, et ta teab, mis on ta võimalused ja oskused.